Mantap, Pak Eka. Nggih, suksma. Pesan gitu. Wah, ini lebih. Tidak ada pagi. Ah, cocok nih. Eh, gunung idang nih, kan. Aja lo nih. Tuh. Sih, ada bisa bersih nih. Makenyem nak gedeg. Ini sané dados puniki sareng kalih, sareng kalih nggih. Punika sané kabeladang lalu sareng tad. sunggahang sembah tunggil. Sané putih, sané putih kuning, usan sané putih kuning, sané selem, usan punika wau nini sané kapendak saking Mas Jeti. Nika sampun nganutin genah sané sampun kasayagiang ring Pura Puseh. Taler bagia lan Pura Kerti ngantos gunung. Titiang nunas puniki ring linggih dané jero mangku, mangda prasida ngranjing irika ring Sané déréng terpanggil, ampunang dumun, artinya mikir nggih. Mangda, napi mangda antar. Penampungan bagia, penampungan gede, sampun wénten, wénten puniki nini saking penataran, wénten pesarengin niki nini saking pesamuan. Saya puniki semeton para banjar istriné, sami puniki nomor urut 1. Itu Mang Dong, ya. Krama sané puniki nénten ngamongin mulud ini, ring sapuan angkat puniki mamulud suba cara sané puniki ring Pura Puseh. Malih pisan semeton titiang sané nénten polih amongan mulud ini, angkat puniki mulud suba cara. Anu, mangda ring Sekah Agung, ya. Nini saking Mas Jeti, Jero. Mangda nglintang ring Sekah Agung dumun, sampun urusan ring. Aduh, kami ini ngerada kenanya. Kita nunas puniki ring krama sané madue nomor urut 1. Nomor urut 7. Lanjut nih, sambung nomornya jero nih. Nggih, élingang nomor punika. Malih bos élingang ring mat puniki jejer kalih. wilayah sané Baléran, kelod nika malih nggih. Malih kelod dengan Nabi Jejer. 200 nih, full itu nih. 202. Ampun, ampun. Hah? Latihan di rumah. Lali ke kang nang? Hah? Latihan. Oh, lali kang nang kan? Lali kang nang. Mangkin tumpangin nika jero mangku. Sing bersih. Pakuné bukan tinggi rambut tuh. Itu pakuné udah ini. Nika penting penyurit tunggal mangku, karena bali anu dik. Nika penting malih. Pun. Nang tali lah. Komunikasinya. Cek. Cek sound. Cek. Cek. Tumpang lumane di Yang. John. Nah, niku madaging tumpang lima. Tumpang. Niki apa niki? Apa niki? Apa niki? Tumpang tiga. Ya, aman. Fondasinya, Bang, Bang. Senyum nih di misi nih.